nagdakdakot aray na, nakan nasarakan yung wash. Timakol, ti Jowas, kung kitang di baby timakulon. Timakulon. Timakulon di baby niya. Tunggal yung teng, di pa nanakul na labsanan na tuloko di katayagan. Lukro doon ni tita na, ni auntie na. Dumakdakol. Matinto si kanya, tundok-dokol ka tumot-tundot, basta ka tumot-tunon. Di at daw maipalunet. Diri daw dilakot, taad da makakita, kinkwana kitapat na ipulong itirina. Itira biiya apaman ang makaawi dagidilang tao, malupatan, tiruangan, kaya't makapa, siya met ni Jowas inti, ulitig na iti, at rubayan ni templo. No kanumot tirapi, apamot kanu apasyon di ube.